Si Mommy at si Washing Machine bilib sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mantsa, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumi't mantsa. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is Pride. All you need is Pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. DWIZ. Matalinong pagtalakay sa mga usaping pambayan. Hihimayin ang bawat detalye para mailabas ang katotohanan. Kasama ang walang pinapanigan kundi ang tama. Orly Navarro. Orly sa IZ. Orly sa IZ. Orly in the Morning. Orly in the Morning. Orly in the Morning. Agew na Agew nen Rizal. Agew na Martes. Pitsa 30 ed bulan na Disyembre. Duay agew labat lay padalanan tayo, New Year la o dino balon taon la. Mansalat ti lan talaga na piligoy kalendaryo. Onloob ti la ed taon 2026. Oy la komon ya sayan na taon, ontumbok a taon et mas maaligwas, mas marakep ya arapen na panagbilay ti la langola. Pero dapat tayon pisalamatan, dapat tayon pisalamatan so sarili tayo. Atateng, agagi mi ra, agyo lilingwanan ya pisalamatan met so sarili yo. Lapud alagpasan tayo yan taon. Nalagpasan tayo yan taon. Thank yourself for how far you've come. Life has not been easy, but you've always found the strength to face another day. So, pisalamatan tayo. Ay, so sarili ti met. Ta a-survive tayo yay taon 2025. Ya marakep komon so arapen tayo na taon ed sayay 2026. Imagine yo may pigaran na bagyo ya dinmalan ed sikatayo, tan say pakadelap tayo, halos mantutumbukan itan ya bagyo tan delap, atateng, agagi mi ra. And yet, akapan-survive tayod saratan, a-survive tayo raratan ya trials, tribulations, challenges na bilay tayo. Kanyan misalamat tayo ed Dios ya manamalsa, atateng, agagi mi ra, ta a-survive tayo yan taon 2025. Tan diad pangabet komon na satay balon taon et oy la komon ay wala tayo ed maong ya kipapasen. Wala tayo ed maong ya kipapasen. Tan anggapo komon so duknal na laman ed pangabet tayo na balon taon. Misalamat tayo ed amin ya blessings ya agamuran tayo, ha, pinabli mi ran dumerengel. Kantabay tayo ed technical side, Ka Edwin Inong. Say amigo yo, your one and Orly in the morning. Say kabusol na saray balasubas matatakew ed gobyerno tan diad sosyudad, inaro balet na saray nalalames tan mananisia ed katuaan. Sampot la yan agew, atati, agagi mi ra, ya pakarengelan yod sayan programa tayo, Orly in the Morning. Ta asabi la met, asabi la, atati, agagi mi ra, so mandatory retirement tayo. Actually, nakaukolan ti met ya talaga so mampainaway daiset. Kanyan, oh, araramay nababatikos iran politiko, manliket kayod sayan taon. At anggapoy narengel yon negatibo, anggapoy kritisismo ya narengel yo ed saratay kapalpakan yod panangikurang yod gobyerno, lautla ed saratay malaknaban ya anomalyan gagawaen dia. Sampot la yan agew, atati, agagi mi ra. Hopefully, et makapantutuyaw ti met ni lamlamang ed iri, pero mampainawa ti labat na daiset ya panaon. Nengnengen tayo no kasi et nakaukolan ya talagan ompawil tayo odino andi la. Pero habang walay nanenengneng tayon ontan ira ya klasin siniswitik iran kagagawad gobyerno, atati, agagi mi ra, agamandeen so puso tayo ed satan. Tan kanunotan tayod sararatan. Kailangan tayon talaga rarayan kontraen. Ta no anggapoy onggalaw, siopanoy onggalaw? Kung hindi tayo kikilos, sinong kikilos? Kung hindi ngayon, kailan pa? Ya singa ginawa, atati, agagi mi ra, na palbayani tayon Jose Rizal, ha? Natan ya agew, Disyembre a 30, agew na impatey nen Doktor Jose Rizal. Akin et say pangiseselebra tayo amay aliwan inkianak, aliwan inkianak nen Doktor Jose Rizal. Si Doktor Jose Rizal et inyanak nen June 19, 1896. Imbis ya iselebrate tayo komon so inkianak to nia, say iseselebra tayo amay impatey to nia o impamatey ed sikato nia. Si Bonifacio, atati, agagi mi ra, si Andres Bonifacio, say isiselebrate tayod sikato amay inkianak to, November 30, aliwan samay impamatey ed sikato met. Akin, mabambanday kasi ya diad historya, atati, agagi mi ra, na bansa tayon na Pilipinas, amay mismo ya angitanduro, ya angilaban ed kawayangan tayo, tan diad kanepegan tayo, pinatey met lamlamang na kapwa ton Pilipino. Lapud gabay da ya sikara so mambemben na pakapanyari, kanyan insakripisyo, pinatey si Aguinaldo, o si Bonifacio, kuanko komon. Ta say ibabaga lanti, ag nayarin mangidaulo na bansa ta anggapo so asumpalan ton aral to. Pero sikato met balet so angiduulo na say rebolusyon, katipunan, di ba? Kontra ed saray fraile nen nanengneng da la, atateng, agagi mi ra. Sikato namin so nantanem, sikato so nanani, sikato so nambayo, sikato so nanluto. Nen aluto la, sananey lay mangan. Ontan so ugali Pilipino, traidor. Marakel, atateng, agagi mi ra, pero los buenos, traidor. Antoy nagagawa natan? Anengneng yo la. Ha? Si datin Presidente Digong, antoy ginawa to? Tinulongan to met so pamilya Marcos ya agagabay na pigaran dinmalan na presidente nanlapu ed panaon nen Presidente Cory ya angga ed kinen Presidente Erap, Presidente Cory, Presidente Ramos, Presidente Erap, Presidente Gloria Macapagal Arroyo, Presidente Pinoy, paniray arum ya nan-presidente ya atan et ag da ni ponpon diman ed libingan ng mga bayani, si datin Presidente Ferdinand Edralin Marcos, panaon labat nen Apo Digong nen sikato so angipompon diman, nabuloyan to ya ipompon diman ed libingan na mga bayani, lapu lan tid sikato et sakey a presidenten nansilbi ed bansa tayon Pilipinas. Kasumpalan to tan, atateng, agagi mi ra, antoy agaway? Impakulong met nen Presidente Bongbong Marcos, impaerel to ed kabiangan na ICC, ya wadman natan ed Hague, ya akakulong si datin na Presidente Duterte. You see? Araratan diad history tayo, history na bansa tayo, atateng, agagi mi ra, no antoy agawa ed sararaman ya panaon na saray kanununoan tayo et nagagawa met ed sarayan nakaplesan. Aliwa labat ya history na Pilipinas, history na intiron mundo, wala tan say pamatey na amay istorya na Abel tan si Cain, di ba? Pamatey nen Cain ed say agi to nian si Abel. Lapu lan tid atay agom, silos, atan, anto ni, makapanyari, wadtan lan amin. O, singa saya, agew na Rizal, agew nen Rizal, Rizal Day. Akin et pinatey si Rizal? Pinatey si Rizal lapud sikato so pinalsaan ya manonaan ed rebelyon laban ed Kastila, kason konspirasyon, rebelyon, tan sedition. So impakseb ed sikato nia ya wadtan ya pinatey itan, atateng, agagi mi ra, so palbayani tayon si Jose Rizal. December 26, 1896, ed Cuartel de España, sikato et sinintinsiaan na taloran kaso. Tan kuan ya sikato et apaneknekan ed say ley na say Kastila, tan impakseb so ontan lan nadusa ed sikato nia ya ikulong habang buhay ya anggad ipatey to nia. Sikato et pinalsaan ya mantratraidor ed gobierno. Sinumlang to so ley na say gobierno na Pilipinas diad pangidaulo o pangikurang na saray Kastila. Si Rizal, sikato so tinetel na saray Kastila ed saray nagagawa ya madalan na labanan ed Pilipinas ed saraman ya inmunan na panaon. Sikato so adawit ed satay KKK, kataas-taasang kilusang katipunan bilang kapangkat tan kaalyado. Saray ontumbok ni ran ginawa nen Rizal no akin sikatoy kinasoan na rebelyon na saray Kastila. Diad panbista na say kaso ed kinen Rizal, walay pinilit ya too ya manngaran na Ponciano, ya sikato so pinmirma tan mampapatunay ya si Rizal et kaiba ed abitlan himagsikan odino rebelyon. Nen Disyembre 11, imbasa ed kinen Rizal so ontan lan kaso laban ed sikato nia ditan ed Fort Santiago. Legan ya akakulong, atateng, agagi mi ra, sikato so nanggawa, nansulat na say nobela to nia. Manonaan ditan so Noli Me Tangere at El Filibusterismo, ya araya et ipapalapag so ontan lan panag-abuso na saray Kastila ed pangipalakad da na gobirno tan gagawaen, atateng, agagi mi ra, ya gagawaen dan aripen alila iray Pilipino na saray prayle. Sikato met so angitatag na say olupan na initdan ton ngaran ya La Liga Filipina, ya aya et say gegemtan to nia et mankasakey iray Pilipino tan mangitanggoyur na ontan lan asenso na komersio tan industria tan agrikultura. Antoy ginawa ed kinen Rizal? Ba, antis siya ya pinatey. Akulong si Rizal nen Hunyo 6, 1892, ditan ed Fort Santiago. Tan nen Hunyo 14, 1892, et sikato met so imbantak diman ed Dapitan. Habang akakulong si Rizal na apatiran taon ed Dapitan, et tinmulong ya tambalen iray toon wala ray sakit, tan diman to ra natan kinukumbinsi, tinatanggoyur iray Pilipino ya mangipaalagey na say eskwelaan, kaiba la so pangipatonton tan panag-asikaso ed saray environment. Sikato so inaresto nen Septembre a 3, 1896, legan ya sikato et paonla ed Cuba. Ed saman ya agew et impawil ya ed inkolong diman ed Fort Santiago. Nen Disyembre 26, et aya so sinintinsiaan na say patey ed panamegley na firing squad. Pinaltog da, atateng, agagi mi ra, ta sikato la, inmalsa met la ray Pilipino lapu lantid sararatan ya nobela, nanlukas ed kanunotan na say Pilipino da gagawaen ya panaaripen, panaalila na say Kastila ed sikatiran Pilipino. Kanyan sikatoy kinasoan na conspiracy, rebellion, tan sedition. Sinintinsiaan na dusan na patey. Atan, abaleyan so istorya nen Doktor Jose Protasio Realundo y Alonso Rizal. Diad sararayan panaon, wala met ni kasi iraratan ed sayan panaon, wala met ni kasi, ta ipapalapag to lanti nen Gat Jose Rizal ya ang kabataan ang siyang pag-asa ng bayan. Diad sararayan panaon, wala ni kasi so tawagen tayon Rizal ed sayan henerasyon. Laut la ta nanenengneng tayo so wadtan ya mandenden lan mandenden so irap na panagbilay tayo, legan balet ya wadtan ya malaknaban so takewan, korakotan ed gobierno. Wala kasi so kabiangan ni na saratan ya ugali o ontan iran masibeg ya onkontra ed gobierno ya singa si Doktor Jose Rizal ed ginawa tod pamalakad na say Fraile odino saray Kastila ed inmona la ran panaon. Laut la ed sayay nagagawa natan ed bansa tayon Pilipinas ya onaabot ed 1.7 trillion ya flood control projects ya aya et kinorakot ya papatelek-teleken da labat so imbestigasyon ya loloko-lokoen da labat, atateng agagi mi ra, ya sikatiran na Pilipinon iinsultoen da tayon singa ag tayo makatalos ed say nagagawa natan ed sarayan kaplesan. Ya no tawagen tayo et sagad hanggang buto so ontan la ya kabulukan ya nagagawad gobierno tayo. Legan ya wadtan ya nagagawa so rally, wadtan iray kabiangan na retired general, wadtan iray professional, tan saray kabataan. Wadtan iray protesta, pero apaldo-apaldo met, atateng agagi mi ra, ta araramay arum ya sikta, araramay arum ya organisasyon, et sananey met so interes da ra nia, amay para ed sikara no antoy napinabangan da, pinabli mi ran dumerengel. Legan ya gagamiten da ray totoo ya tayo ang pambala sa tangke, tayo ang pambala sa kanyon, tayo ang pangharang sa tangke, habang nandiyan ang mga buitre na naghihintay ng tamang pagkakataon. No kanya-kanyang interes, pinabli mi ran dumerengel. Kanya-kanyang interes. Ya singa may lalaban nen Bonifacio. Si Bonifacio, linmaban pinilat-pilat to raratay sidula to, kaiba to raratay grupo to, may agi to, ya kontra ed satay pamalakad na say Fraile odino Kastila. Pero wala met manaya so mansisiim na pankanawnawa, ya sikato met so gabay to so mambemben na rinda, atateng agagi mi ra. Ontan so nagagawa natan, mansisiim-siim ira, araramay arum, wait and see ya tatawagen tayo, legan ya wadtan ya bambantayan da ra, ipapasubo da ra, ya manrarali, manmamartsa, ya pepekpeken na saratay wadtan iran sondalo tan kapulisan no onsugod la ra ed Malacañang. Ta no nabattog ayan administrasyon, walay mansisiim ya sananey ya grupo. Sige, mampuulan da, puulan da, ya ontan, piano onalsa ka, pero sikara balet so manatayming, ta no naani, sikara la so manbemben met na pakapanyari. Atan so nagagawa natan ed sarayan kaplesan, dumay interes na pinklawan, dilawan, tan saray makakomunista, atateng agagi mi ra. Kapigan ni kasi ya makapangiletneg tayo na saratay balon Rizal tan na Bonifacio ya araya et talagan onlaban ed kawayangan tayo ed kairapan. Aliwa labat ya kawayangan ed saray mananakop, no ag ingen kawayangan tayo ed saray kairapan. No anggapoy Rizal, atateng, agagi mi ra, anggapo si inmalsa ya kabiangan na Pilipino. Anggapo raraman so tatawagen tayon aray papari, di ba? Wala met iray paparin nansakripisyoy bilay da ratan, si Father Gomez, si Father Burgos, tan si Father Zamora. Oh, you see? Legan met balet wala ray Father Damaso met ya araya sipsip ed ontan la ya panangikurang na gobirnoy Kastila. Aman labat lay pinanabang to so ontan la ya gagamoran to, anggano nanenengneng to ya say kapwa Pilipino et mampapairap ed lima na saray mananakop. Diad sarayan kaplesan kasi, wala ni kasi iray kabataan ya singa Rizal ya ontan lan onalsan na mantoligsa ed sarayay nagagawa natan ya malaknaban ya anomalya ed sayay administrasyon nen Apo Presidente Marcos. Wala ray nanenengneng tayon de prinsipyo ditan, ya singa si Congressman Kiko Barzaga tan si Congressman Leviste, ya araya talagan ipupusta da met lay bilay da ed ontan la ya pilalaban ed onyaran malaknaban ya anomalya. Imagine yo, iraramay panaon da di Rizal, Bonifacio, aray angilitneg na ontan iran organisasyon ya onkontra ed pamalakad na saray Kastila. Agaylay karakel na inatey ya Pilipino ed sararaman ya panaon. Asumpalan na Kastila, sinakop da ti la lamet na saray Hapones. Sikato la ya amon talaga so kapalaran tayo, ya anggano wala tayo ed mismon bansa tayo et sikatayo so magmamaliw ya aripen. Colonial mentality, ag tayo naekal-ekal itan. Nanengneng yo ra ratan, atateng, agagi mi ra. Diad kaliber-liber tayo, nanengneng tayo ra ratan. Wala ray makapili. Wala ray di bayong nansukbot na sako tan bayong. Ya kapwa Pilipino to et ipalalbong to ed saray dayuhan. Kanyan araray musikero tayo, aray musikero tayo, no mankukumpos ira na saray kansion, no narengel mo ra ratan ya komposisyon da, et onalsa met so liknaan mo, di ba? Onalsa so liknaan mo, singa saratay kabiangan na Asin, kabiangan na Banyuhay, ararayay, kindi, si Aguilar, si Florante, paniraratay singer tayo ya talagan matalinhaga so ontan la ran kansion da ya no napansinen mo ramay musika da, et nanengneng mo ya aratan nagagawa ed sika tan nagagawa ed bansa, di ba? Kanyan onalsa ka met eh. Bakit ang dayuhan, kuanto, ay may lupa at magarang kotse? Tayo na Pilipino, wala man lang lupa sa sariling bansa, pero ang dayuhan, sikara. Tatay gagimira, sweet. Ay talagan no nengnengen tayo ya, singa saya. Aya labat la ay so nagagawan panangiter na sararatay ayuda. Oh, panangiter na ayuda, araratay wadtan iran mangisusulat na say kangaranan. Anggano kapitbahay to ya nanenengneng toy irap na bilay to nia, ag to ipilan ilista ed satay ayuda. Akin, ta parad samay interes to met lanti ya igaganggan na samay amo to nia, igaganggan na say patron to. Andi bali la ya araratan et naerasan. Basta sika et lider ka, basta sika et nare-recognize ka, isasakripisyom balet iray kaparam ya mairap bilay. Di ba? Amay dilin interes mo lambengat so nununoten mo, anggapo la, anggano itilak mo la iraratay kabandaan mo tan kalugaran mo, odino kapitbahay mo. Ontan so talagan ugali na Pilipino, marakel, traidor, pero los buenos. Marakel, interes da labat so ilalaban da, andi bali lan manirap so kapara da. Oy la komon ya wala lamet so onalsan palbayani tayon singa si Bonifacio, Mabini, Rizal. Ya onkontra ed sararatay abusadon gobyerno. Kanyan no nanenengneng mo ra rayan nagagawgawad kaliber-liber mo, a tatay gagimira, onalsa, onatagey so blood pressure mo, onatagey so blood sugar mo, amayamay ya toxic ed lamalaman mo. Kanyan antoy gawaen tayo? No ontan la ya atagtagey so blood pressure, atagtagey so blood sugar, kailangan mo lay Pau de Arco capsule. Ya aya mampabiskeg na say immune system mo, tan atan et mampanormal na say blood pressure tan blood sugar. No ba mabanabanal so laman mo lapud sayay heavy traffic, ay onsakit ya amin a ganaganam, onsakit so rayuma, arthritis, onkelat so salisalim tan limam, tan amin ya klasin sakit na lamalaman, kailangan mo met lay mammasahe na Pau Liniment. Lapud naliknam, mararamdaman mo na nanunuot hanggang kalamnan dahil sa taglay nitong Sikapmu Extract. Kaya walang aw sa Pau. High blood, salot, milyong-milyong katao na ang namamatay sanhi nito. Kaibigan, baka ikaw na ang susunod. Siak ni Misis Flordeliza Barbosa, ti Rosario, Santiago City. Agtawen ak ti 63. Mano nga tawen nga aglutluto akon, ta adda karinderiak. Mariknak agpipikel ti im-imak isu nga nangngeg ak ti radyo, datoy agas nga Pau de Arco, pinadas ko. Mayat met ti epekto na. Do ti food supplement nga napadpadasakon, awan ti epekto tuna. Datoy pau de arco, idi nagtumarak, mano nga aldaw laeng, haan nga agpipikel ti imakon. Awisen kay nga mangpadas, tapno maikkat met dagita rikriknaen yo, saksakiten yo. Kaya kaibigan, buhay mo'y ingatan. Mag-Aldrich Pau de Arco Herbal Capsule na para kalusugan mo ay garantisado. Masayang pagbati po sa inyong lahat, mga minamahal kong kababayan. Sa taong ito, maaga niyo pong ibinigay sa akin ang inyong regalo sa Pasko. Ito ang muling pagsuporta at paghalal niyo po sa akin bilang gobernador ng minamahal nating lalawigan ng Pangasinan. Kaya naman, ang akin namang regalo po sa inyo ay ang pangakong lalo kong pagbubutihan at pagsisikapan ang posisyong ipinagkatiwala niyo po sa akin. Sa mga susunod pang taon, lalo po nating pagbubutihan kasama ng ating mga lingkod bayan ang mga programa para sa inyo. Kalusugan, kabuhayan, edukasyon, at kapakanan. Nawa'y ipagdiwang nating lahat ang Pasko na may saya kasama ng ating pamilya at salubungin natin ang bagong taon na may pusong Pangasinense. Ipagpatuloy natin ang galing ng Pangasinan. Maligayang Pasko at manigong bagong taon. Inararok iran kabaleyan ko diad baley na Binmaley. Mankakasakey tayo ya aboten so Pasko tan balon taon, ya kaiba tayo so interon pamilya tayo, ya walay liket, ligsa, tan aroan ed balang sakey. Say kabaliksay Pasko komon ed bilay tayo et nalikna na saray totoon angiter na panangaro ed sikatayo, diad pangiter na respeto, panangiansakit, tan panangaro ed sikara. Sa pagsalubong po natin sa darating na bagong taon, sana maalala po natin pasalamatan ang ating mahal na Panginoon sa lahat ng mga biyaya, pagsubok, problema na dumaan sa ating buhay. Kaiba yo si Maminta tan say pamilya. Merry Christmas, everyone, and Happy New Year to all. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center. Bilang isa nang 1,500 bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital, di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon. Sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito, Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapalibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland Omlia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Ang Pasko ay paalala na sa kabila ng anumang hamon, ang pag-asa at pananampalataya ay laging magtatagumpay. Habang tayo'y nagsasaya kasama ang ating pamilya at mga kaibigan, alalahanin din natin ang mga kapwa nating mas nangangailangan. Bigyan sila ng ngiti, tulong, at pagmamahal. Sa bawat mamamayan ng Malasiqui, maraming salamat sa inyong sipag, tatag, at walang sawang suporta sa ating bayan. Patuloy po tayong magkaisa para sa mas progresibo, mas maunlad, at mas masayang Malasiqui. Nawa'y mapuno ng kapayapaan, ligaya at pagmamahalan ang inyong mga tahanan, at nawa'y ang darating na bagong taon magdala ng mas marami pang biyaya at oportunidad para sa ating lahat. Maligayang Pasko at manigong bagong taon, Malasiqui. Asenso, Malasiqui, serbisyong Soriano, sigurado. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Labanan pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Inatey so 99.9% ya bacteria and virus tested. Bilib iray eksperto ed Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Wow! Ber months na! Ang bilis ng panahon. Parang lahat rush. Oh, don't stress. Ang sagot dyan, balanse sa buhay. Parang paglaro ng Bingo Plus. When gaming, dapat balanse din. Hindi to dapat makaapekto o pumalit sa oras para sa pamilya, kaibigan, o trabaho. When you game responsibly, tuloy lang ang saya. Visit www.pagcor.ph/regulatory. Keep it fun at pagcor.ph. Responsible gaming at pagcor.ph. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Download Bingo Plus app now on Google Play and Apple App Store. Visit bingoplus.com to learn more. With Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly. Keep it fun. Ako po si Congresswoman Manay Gina de Venecia ng ika-4 na distrito ng Pangasinan. Pasko na, kaya good vibes na rin. Sa serbisyong 3-in-1, sama-sama tayong mag-spread ng kindness, laughter, at pagmamahal ng pamilya. Keep shining, stay grateful, and enjoy the holidays. Nanlapu ed number one Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart! Smart Dishwashing Paste ko. Smart. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ontan no say dishwashing paste et Smart. Walay double tanggaling formula. Tanggal galing so sebo tan bakterya. Pahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number one ko to. Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linis so kada pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Uy, suki! Manaanap kayo na mamuran sasaliwen? Malinis tan sariwan panangan para ed agew-agew ya ponsian no walay okasyon? Walay suggestion mid sikayo. Gali la ed Macador Market, ya diman makasaliw na mamura, sariwa, tan malinis ya sasaliwen ya karne na baboy tan baka, manok, sira, pising, tan nandoroman rekado para ed panangan. Narumog yo met ed Macador Market so saliwan na dry goods, groceries, panangan, tan wala met so lakoan na prutas. Anto ni sirin so alagaren yo? Gawa yon nandoroma so ponsia yo agew-agew ed Macador Market. Lukas agew-agew so Macador Market, manlapud alas 4 ed palbangon anggad alas 8 ya labi. Bisita ki la ed Macador Market, Galvan tan Zamora Street, diad downtown ed siudad na Dagupan. Ang flying connection ay isa sa mga ipinagbabawal ng RA 7832, ang batas na nagbabawal na magnakaw ng anumang mga power line materials na kung saan ang isang napatunayang lumabag dito ay maaaring makulong at magmulta ng malaking halaga. Isang paalala mula sa pamunuan ng CENPELCO. Mga suki, narito na ang pinakabago at budget-friendly na grocery outlet sa Calasiao, ang Victoria Place Magic Supermarket. Housewares, school and office supplies, mura at best quality ang mga groceries. Komportable at sa bayan pa mismo. Magic Supermarket, housewares, school and office supplies sa Victoria Place, Poblacion, Calasiao, Pangasinan. Magic Calasiao Supermarket, housewares, school and office supplies is now open to serve you from 8 a.m. to 8 p.m. daily. Located at Victoria Place, Poblacion, Calasiao, Pangasinan. Si Julita Kilantang, 55 years old, San Vicente, Liloan, Cebu. Experience ko, ang sugar count ko, talagang malaking ibinawas. From 568, ngayon nag-138 na lang. Isa sa kaiba na naranasan ko, yung may reaksyon ang katawan ko. Unang-una sa pagbabawas ko, halos araw-araw malaking ipinagbago. Papasalamat talaga ako sa Ecarma. Dahil sa Ecarma, malaki ang binawas sa sugar count. Salamat sa Ecarma. Mahalagang paalala, ang Ecarma Nara Tea at Capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang Unique Toothpaste may Max Protect Formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with Unique Toothpaste Maximum Fluoride Protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. What's your magic? Huwag mag-panic. Dahil may Hulog and Easy Installment mas pinagaan. Promising fast and easy, no need to worry. Customer service friendly, kaya everybody happy. Magaan ang buhay, maganda ang buhay. Magaan ang buhay sa Magic Appliance Center. Magic Appliance, dito'y kompleto. Appliances, furniture, computer, and so much more. Lahat ng gusto mo, mabibili dito. All of these and more, para lang sa inyo. Shopping kay gaan, shopping kay ganda. Magaan ang buhay sa Magic Appliance Center. Magaan ang buhay! DWIZ. Orly in the Morning. Walaan ti lay 2 minutos kasumpalan na alas 7 ed kabuasan. Panangipatuloy ni na programa tayon Orly in the Morning. Orly in the Morning. Kaiba yo nin siansia so amigo yo, your one and Orly. Okay, mangilugay tayo met ed saray viewers tayo tan saray dumerengel tayo. Iner may kawalaan yo natan? Wala kayod kaabungan yo, wala kayod luganan yo, wala kayod opisina yo. Holiday manaya. Holiday. Iner may kawalaan yo? Happy Rizal Day ed sayan agew na Martes. Manong Ben Jovellanos, RJ Javier, si Jolen Santipolo, si Jima Busto, Rosalina Aquino, si Nick Carino. Si Irene, si Jean Magsano. Say kuanen Manong Ben Jovellanos, "I don't consider Aguinaldo a hero." Actually, sikatoy nantraidor ed kinen Andres Bonifacio. Di ba, Manong Ben? Agko met binitla ya ken a-mispronounce ko labat may Aguinaldo. Ta siyempre, Christmas. Amay mangiter na aguinaldo. Thank you, thank you, manaya. Thank you ed sararamay angiter na say panangaro. Agko la bitbitlaen na sansansakey iray kangaranan yo. Pero no wala ni plano yod tan ya mangipasabi, mangiter ni na saratay panangaro yo, sakbay yo la ta piano ag ki la naabala ed traffic. Benjamin Nagahito, si former barangay Captain Sunny Hunatas Malasalasas, inawa ya onsabid tampol ditan ed Barangay Salaan, Mangaldan. Patrick Molina, si Ambi Cantago, si Randy Kilang, Amelita Sindanya, si Sofia Mamaril Matias, ditan ed United Kingdom. Anggaman ontan, labi la et mambabantay ni ed programa tayo. Labi da la diman ed United Kingdom. Ima Alipio, si JJ Gamboa, Ernesto Musada, si amigo Ernie Pakistani Llanillo. Kumustay Rotary Night yo? Ag met natutumbok imay tongtongan yo, ya anggapoy politiko, wa. Ya, imbitaan yon guest ed sararatay meeting-meeting yo. Kumusta la manaya iray kabiangan na Rotary Club of Dagupan East under the leadership of Nielsen. President Nielsen Yu Chung Chan. Congratulations ed sararatay karakel na projects ya ginagawa for the job well done. Rebecca Bernardino, Marlon Rosal, si Merly Nicolas, Singit Ramil Rodriguez, o Ramil Velasquez, si Ramil Rodriguez, samay artista. Si Marita Milicio, Rafael Acosta, Mangalyag Junior, Fernando Espinosa. Happy, happy wedding ed kinen Leslie Bailon tan si Sherwin Limos. Congratulations, ha. And i-greet tayo met manaya. Happy, happy birthday ed kinen Coach Byron Vidal. Oh, happy birthday, Coach Byron Vidal. Tan welcome home, balikbayan, si Cyrus Vidal. Aray anak nen Coach Manager Jacal Vidal. Tan siyempre, ang matabang agila, Roger de la Cruz. 8 ran minutos kasumpalan na alas 7 ed kabuasan, panangipatuloy na programa tayo. Orly in the Morning, kaiba yo nin sinsia so amigo yo, your one and Orly. Antayo, talagan say problema tayo natan ed sarayan kaplesan, ayay heavy traffic. Aliwa labat diad siudad tayon Dagupan, ditan ed Binmaley, Calasiao. Talagan nanengneng mo ya mansasangaan iray luluganan. Nen karuman, ta manasambut tayo lanti ya mannganak na kasal, natin ed kasal ed simbaan, ditan ed Calasiao. Kasal nen Leslie Bailon tan si Sherwin Limos, sakey tayo ed sararamay ninong ya apili. So, mananap ak na dalan ya pan-shortcutan ko, ya piano makasabi ak diman ed simbaan na masakbay. Gapo ta heavy traffic talaga. Amay luganan, indalan ko dia ed parte na Rivera. Ay, grabe. Choke point, ditan so kulay choke point. Akin, kasi double parking ed narrow street. Double parking. Nantopag tan, mainget ya karsada, double parking, aga makapanabetan iray luluganan. Walay sakey ya truck, may van, ya inpark to so luganan to dia ed abay na samay petek na Baptist Church dia ed, ano, Chinese Church, kuanko komon, dia ed Rivera. Abay na Kipi. Ay diman, andokey so ginawa ton traffic, inanap imay driver. Siguro mga 15 to 20 minutes iman ya pakaabala. Anggapoy makapanabetan ta akabalandra man so van. May truck. Araman met natan so maganat, linmusot met ed nikawigi, abarado la. Wala ni mambuelta, man-U-turn la, ta mananap la na sananey ya luganan to, anggad nagkabara-bara. Atatoy gagi mi ra, gapo so makalis ya luganan. So manlapu ed traffic post number 1, apektado diad Culay Rizal ya anggad satan so Culay Rivera. Andokey ya traffic. Until finally, nalmo da may driver na samay van, truck van, katon akadalan ira ramay walad benegan to. Wala ni sakey ya kotsen akahazard ya akapark met diman ed samay Culay Simbaay Chinese. Ditan ed abay na Kipi. Sikato ya, anggapo balet so anengneng mo ya traffic enforcer diman. Akabalandra ray tricycles, double parking. Diretso tan, anggapo onla ed Burgos. Kanyan heavy traffic. Kadalan mo la lamet, paonla diman ed Malewed. Kasabim diman ed nansangaan na Malewed, Banawang, tan going to Binmaley, Lucao, tan Calasiao, diman la lamet so Culay choke point, nambabaraan la lamet iray luluganan. So, anggapo, andokey itan ya traffic. Anggad asabian kami labi la lamet. Maong labat ta anggaman ontan na melmelag imay pangilusotan ko ta angkakabaleg ya truck eh. Ten-wheeler truck. Aramay antokaman lan klase tan nababangalan la ra diman, nankekeketan la ra diman ed Banawang, Malewed, going to Calasiao tan going to Lucao. Apo, stalemate. Anggapoy inmalis, anggapoy onggalaw. Maong labat. Ta walay sakey ya mawayan na dalan ed petek na hagi mo, magkulay parking space to, insingit mi la diman, anggad makapaway ka going to Malewed. Kasabim lamet diad Malewed, diman la lamet. Amayamay a tricycle, amayamay a luluganan ya akapark ed kalsada, aside ed sararatay satellite market. Maawa-awang so kalsada, pero mainget, akin. Nantopag, amayamay a akapark iran luluganan. Ginawa da la ya singa kinda la man eh, private domain da la, imay kalsada, anggano man petek na abung da no bilbilang, diman da la igagarahe o diman da la ikin iraratay luluganan da, tricycle, kotse, biek tan biek itan, tan wadtan iraramay satellite market ya tatawagen tayo. Araratay gargarita, o antoy tawag tayod sararatan, ya sinasakop day karsada. So, matrapik. Mainget so dalan. Indi sinmaner ditan ed nansangaan na Binmaley, ontan met. Duga may ibabaga ra no walay pulis, matrapik, kuanda. Walay samploran pulis a mura ra may anengneng ko diman. Single motorcycle la so gamit mo, ngalngali ag ka ni makadalan, kanya-kanyang diskartean la tan. Grabe, oh. So, atala, apiano ag kayo naabala? Tayo balbaleg so napipirdi ed sikatayo no ontan lan matraffic. Amay ibabaga to may sakey ya opisyal na baley, ya say kuantod satay traffic kono et sign of progress. Ay, nako. Aliwan sign of progress itay traffic. Mismanagement itan. Dakel so abala mo, naabalay delivery na saratay goods and services, mampirdi kay gasolina, mampirdi kay oras. So, aliwan signs of progress itan so tatawagen tayon traffic. Palpak, mismanagement o mismanage ed panhandle na sararatay traffic. Nakaukolan ti lan talagay arum ni ra ya alternate route. Sayang, ha, komon no asumpal la tay taytayay, odino napaplesan da lay construction to tay Calmay Bridge. Tinmonda met. Anto ni arum a dalan, asumpal la may Arenas Boulevard, aman labat lay diad nasasakopan ed Mangaldan, so ag met ni nituloy, nisumpal. Anto ni kasi, so arum iran alternatibon dalan. Ayay dalan dia ay ed ompaway ka ed Silverios going to Mangaldan. Araraman ya plano, miamay iraratan. Pero akin, oh, sabi naman ni amigo Rene Velasquez tan si Wilma Cabico, say kuanda, "Close for all vehicles ang Nueva at Galvan Street." O, sa Galvan Street, nandyan yung Baratillo. Sa Nueva de Venecia Street, nandyan yung Umbrella Market, di ba? Nan-extend la lamet iraraman so vendors na saratay puispisto da, inyan da la lamet ed karkarsada. Anggapo la, pinulyanan da la tan eh. Pabayaan mo na lang yan. Magtiis na lang kayo. Atan, signs of progress la lamet. No matraffic, kuanda et signs of progress, nako. Angalaan da kasi raratan ya katwiran da. Good morning kinen Mario Ico, Maxi Soles, Rodolfo Fernandez, say kuanto, "Komon et onabig ak la." Kuanto, "Ay, mandasal ka, amigo. Saksakey so healer. Saksakey so makatambal ed sika, no aga say Dios ya Manamalsa." Anggano antoy kamaung to tay doktor, no anggapo so ontan lan na blessings manlapu ed Dios, ag ka onabig. Kanyan saksakey so tambal to tan, dasal. Idasal mo ya na-guide na Holy Spirit itay doktor ya manaasikasod sika, ya napugta to so maong ya medisinan makatambal ed satay sakit mo. Master Sarlo Gonzales, bawat segundo may Armando, Gina Calianta, Napoleon nating lahat. Napoleon ko, Renato Villanos, Wally Caguioa, si Merna Cristobal, Agustin Perez, ditan ed Sacramento, California, USA, John Dexter Kalimlim, Jun Agas, Manuel Jimeno. Oh, o, Enjoy My Rides Car One, ha? Simnegep mi tay Daang Katutubo. Pero aliwan kini, abalang ko, anubo la may Daang Katutubo, pero singa lugi nin sinsia so itsura to. Kulang lay development. Dapat na-develop a talaga ratan ya area. Dilapidated la ra ramay kini. Wala may amay lay scaling na samay kalsada. Akin kasi no aya et patapuan na black topping na aspalto. Aliwan aspalso, aspalto. Good morning ed kinen former Barangay Captain Jonathan Rillera na Barangay Basing. Walan ti lay 20 minutos kasumpalan na alas 7 ed kabuasan. Ano, ipasok na lang natin yung audio o commercial muna tayo? Magsinyas ka. Hindi mo ba alam ang sinyas ng commercial? Ano yung sinisinyas mo? CNN yung sinasabi mo. Kabog News Network na eh. Alam mo bang sinyas ng komersyal? Ganun lang, oh. Oh. Anto ya, abayag ka lad radyo, anggan natan, anggapo ni antam ed sararatay sinyalis. Ay, nako, Bongbong Inong talaga, oh. O, diyan ipakabat, malalapud saray manangantabay. By Bingo Plus. Download Bingo Plus app now on Google Play and Apple App Store. Visit bingoplus.com to learn more. With Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly, keep it fun. Ano ba yan? Isa pa nga. Ayoko talaga. Can't get the perfect shot, mga idol. Kulang ba minsan ang confidence pag tinitingnan ang skin sa pictures? Nako, ganyan din ako dati. Parang laging dull ang skin. Kahit anong lighting, kahit anong filter, kulang sa kinang. Buti na lang, gumamit ako ng bagong White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Mga idol, eto na ang sagot. Available sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Jingle bells, jingle all the way. Inararok iran kabaleyan ko diad baley na Binmaley. Mankakasakey tayo ya aboten so Pasko tan balon taon, ya kaiba tayo so interon pamilya tayo, ya walay liket, ligsa, tan aroan ed balang sakey. Say kabaliksay Pasko komun ed bilay tayo et nalikna na saray totoon angiter na panangaro ed sikatayo diad pangiter na respeto, panangiansakit, tan panangaro ed sikara. Sa pagsalubong po natin sa darating na bagong taon, sana maalala po natin pasalamatan ang ating mahal na Panginoon sa lahat ng mga biyaya, pagsubok, problema na dumaan sa ating buhay. Kaiba yo si Maminta tan say pamilya. Merry Christmas, everyone, and Happy New Year to all. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center. Bilang isa nang 1,500 bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital, di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon. Sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito, Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Ako po si Congresswoman Manay Gina de Venecia ng ika-4 na distrito ng Pangasinan. Sa serbisyong 3-in-1 ng pamilyang de Venecia, patuloy tayong magdadala ng pag-asa at good vibes sa bawat kabalayan. Let's make this Christmas a core memory of love and gratitude. Maging ilaw tayo ng pag-asa sa isa't isa. Maligayang Pasko po sa inyong lahat. Ang Pasko ay paalala na sa kabila ng anumang hamon, ang pag-asa at pananampalataya ay laging magtatagumpay. Habang tayo'y nagsasaya kasama ang ating pamilya at mga kaibigan, alalahanin din natin ang mga kapwa nating mas nangangailangan. Bigyan sila ng ngiti, tulong, at pagmamahal. Sa bawat mamamayan ng Malasiqui, maraming salamat sa inyong sipag, patag, at walang sawang suporta sa ating bayan. Patuloy po tayong magkaisa para sa mas progresibo, mas maunlad, at mas masayang Malasiqui. Nawa'y mapuno ng kapayapaan, ligaya, at pagmamahalan ang inyong mga tahanan, at nawa'y ang darating na bagong taon magdala ng mas marami pang biyaya at oportunidad para sa ating lahat. Maligayang Pasko at manigong bagong taon, Malasiqui. Asenso, Malasiqui, serbisyong Soriano, sigurado. Inararok iran kabaleyan. Asabi lamet so panaon pian selebraan tayo so inkianak na Katawan tayon Jesu-Cristo. Aya so panaon pian liknaen tayo so pasimbalon ilalo ed biek na saray subok tan gunigon iran ondadalan, et nunoten tayo lawas ya wadtan so panangaro tan bindisyon ed Dios ya Manamalsa. Ed panagselebra tayo na Pasko, manari komun ed puso tan liknaan tayo so pakatalos, panamirdona, tan panangaro ed balang sinansakey. Komun et gamoran na balang pamilya so bindisyon, panamapalar, tan liket ya awit na Pasko tan arapen ya balon taon. Maliket ya Pasko tan maaligwas ya balon taon ed sikayon amin. Mayor Julier Ayoy Resuello. Inararok iran kabaleyan. Asabi lamet so panaon pian selebraan tayo so inkianak na Katawan tayon Jesu-Cristo. Aya so panaon pian liknaen tayo so pasimbalon ilalo ed biek na saray subok tan gunigon iran ondadalan, et nunoten tayo lawas ya wadtan so panangaro tan bindisyon ed Dios ya Manamalsa. Ed panagselebra tayo na Pasko, manari komun ed puso tan liknaan tayo so pakatalos, panamirdona, tan panangaro ed balang sinansakey. Komun et gamoran na balang pamilya so bindisyon, panamapalar, tan liket ya awit na Pasko tan arapen ya balon taon. Maliket ya Pasko tan maaligwas ya balon taon ed sikayon amin. Mayor Julier Ayoy Resuello. Ako po si Lilibet Caballero Loro, taga Lagtang, Talisay City, Cebu. Noong 2015, meron akong diabetic. Fourth stage daw ng diabetic, kailangan mag-dialysis. Yung lifestyle ko, hindi ako makatulog kasi mayroon akong hinahabol na trabaho eh. Kasi mayroon akong 10 barangays na dinadala. Kasi bookkeeper ako. Doon lang, hindi ako makatulog. Sigeng overtime. Palaging naka-overtime. Nung naka-open ako sa radio, nakabalita ako na mayroong Ecarma daw maka, ano, destroy diabetic. Di, sachet ng tea, ininom ko. Yung una, yung sugar ko is 168. Tapos, second, 145 na lang. Nababa din talaga. Dalawang linggo pa. Kasi dalawang beses ako mag-dialysis eh, Monday at saka Huwebes. Tapos, makahinga ako ng sakto. Tapos, yung katulog ko talaga okay din. Nga, hindi ako makalakad ng, ano, matulin. Dito lang ako sa bahay. Yung barangay ko, puntahan ko ng kaisa ng dalawang beses, isang semana. Nung naka-take ako ng Ecarma, makalakad akong matulid. Tapos hindi na ako mahilo sa pagsakay, pag-commute ng jeepney. Okay na. Nung una, hindi ako, inalayan ako ng husband ko. Okay lang Ecarma Tea kasi makabawas naman tayo sa ating mga kinain eh. After taking dialysis, magkuan ng dugo sa, kuan, sa sugar. Nababa yun talaga. Salamat po sa Ecarma kasi kung wala pang Ecarma, wala akong ma-take eh. Palagi akong dialysis. Mahalagang paalala, ang Ecarma Nara Tea at Capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, bangong kumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Extra magic, wag mag-panic. Dahil may Hulog an easy installment mas pinagaan. Financing fast and easy, no need to worry. Customer service friendly, kaya everybody happy. Magaan ang buhay, maganda ang buhay. Magaan ang buhay sa Magic Appliance Center. Magic Appliance, dito'y kompleto. Appliances, furniture, computer, and so much more. Lahat ng gusto mo, mabibili dito. All of these and more, para lang sa inyo. Shopping kay-gaan, shopping kay-ganda. Magaan ang buhay sa Magic Appliance Center. Magaan dang buhay! Goodbye dumi't mantsa. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumi't mantsa, pero di masakit sa kamay. Goodbye dumi't mantsa. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested on cotton and polycotton. Sa mantsa, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. High blood, salot, milyong-milyong katao na ang namamatay sanhi nito. Kaibigan, baka ikaw na ang susunod. Siak ni Misis Flordelisa Barbosa, ti Rosario, Santiago City. Agtawen ak ti 63. Mano nga tawen nga aglutluto akon, ta adda karinderiak. Mariknak agpipikel ti im-imak iso nga nangngeg ak ti radyo, datoy agas nga Pau de Arco, pinadas ko. Mayat met ti epekto na. Do ti food supplement nga napadpadasakon, awan ti epekto na. Datoy Pau de Arco, idi nagtumarak, mano nga aldaw laeng, haan nga agpipikel ti imakon. Awisen kay nga mangpadas, tapno maikkat met dagita rikriknaen yo, saksakiten yo. Kaya kaibigan, buhay mo'y ingatan. Mag-Aldrich Pau de Arco Herbal Capsule na para kalusugan mo ay garantisado. Para sa ating kaligtasan, iwasan ang faulty electrical wirings na karaniwang sanhi ng sunog. Kung may naputol na kawad ng kuryente, ay agad ipagbigay alam sa Cenpelco. I-unplug ang inyong mga appliances kung hindi ito ginagamit. Isang paalala mula sa pamunuan ng Cenpelco. Mga suki, narito na ang pinakabago at budget-friendly na grocery outlet sa Calasiao, ang Victoria Place Magic Supermarket. Housewares, school and office supplies, mura at best quality ang mga groceries. Komportable at sa bayan pa mismo. Magic Supermarket, housewares, school and office supplies sa Victoria Place, Poblacion, Calasiao, Pangasinan. Magic Calasiao Supermarket, housewares, school and office supplies is now open to serve you from 8 a.m. to 8 p.m. daily. Located at Victoria Place, Poblacion, Calasiao, Pangasinan. Si Mommy at si Washing Machine bilib sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mantsa, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumi't mantsa. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is Pride. All you need is Pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. DWIZ. Orly in the Morning. 35 minutos kasumpalan na alas 7 ed kabuasan, panangipatuloy na programa tayon Orly in the Morning. Say kuanen Jeric Oviedo, say kuanto, anggapo ki la amo ed programa yo, ag ki la sirin on air nabuas. Sampot ko la ya, Jeric, sampot. Effective December 30, Rizal Day. Ron Tandok, aray kabiangan na saray kaiba tayod ride, si Doy the Lover Boy, Master Sarlo, si Carlito Bandong, si Ming de Venecia, si Kuya Stephen, paniray arum diay. Si Brad nen Master Sarlo. Oh, maliket may rides mi karuman diman ed Daang Katutubo. Pabati raw kay Remy Bong Andisa and family, kay Ninit Molik, kay Jubito Quizon, laging nakatutok sa ating programa. Sigurado ko hanap-hanapin niyo ako kada umaga. Victor Castro. Si Dong Tuliao. Happy, Happy New Year ed sikayon amin. May advice na kina kabiangan na Region 1 Medical Center ed panangidaulo nen Direktor Joseph Roland Mejia. Iwas paputok. Iwas sa paputok. Ta piano limpio ni iratay gamegamet yo tan mabilay ti ni ya mangabet na satay balon taon. Anggapoy napala tayod satay paputok, manggastos ka, nasayang labat so kuartam, nadisgrasya ka, mangiter ka ni pollution. Okay, sabi dito ay pa-shout out daw kay Amang Erning Mejia. Sabi ni Niknok Tolentino. Si amigo Delphin na Calma, si Jojo Erpe, si Boss Roland Chua, welcome home, safe ya sinmabi nanlapud Taiwan, asabi ay yegyeg. Wala ed seventh floor nen likna to so maksil a yegyeg diman ed Taiwan. Boss Mario Lim tan si paring Robert Season, Bombing Yap. Diad arum ni ran impormasyon na balita ed sayan a programa tayo, nen karuman ed medyo muffled may audio nen impresenta tayo ra may palapag nen Director Joseph Roland Mejia na R1MC. Nengnengen tayo natan no sarag to la, baka malinew la ta binmaisak ed kinen Ma'am Susan tan si Kaliway na saray audio interview ed kinen Director Joseph Roland Mejia. Dengelen tayo, ha. Nanto ray ipapalabag da ed Region 1 Medical Center ed 100 years centennial anniversary, anto ra ratay agawaan la, accomplishment, achievements ditan ed Region 1 Medical Center, as well as no pigara la ratay pasyenten aputokan na sararatay pyrotechnics, manlapud December 21, siam ira la. Good morning met manaya ed kinen Doktor Fama. Tan siyempre, aray kabiangan na amigo tayo ditan ed Region 1 Medical Center, si Eric Duyon, si Randall Casaclang, Kirby Corpus, si Pogi Magalong, Lito Fernandez, si Don Ramon Bautista Senior, si Rex Laguerta, katuya so editor-in-chief na met ditan ed R1MC Media Affairs. Good morning met ed kinen Melba Clores Serna, si Remedios Mendoza, si Nardo Tibay. Hey, wadya imay impituyaw ed kinen Director Joseph Roland Mejia. You know, the hospital, before we start with the question and answer, I'd like to give you a bird's eye view of the development of this hospital. The Region 1 Medical Center right now is in the verge of massive development on its infrastructure. Kasi yung mga politicians natin na sumusuporta dito, very busy sila. Unang-una, yung ini-enhance nila yung Conrado Estrella. And right now, merong maghahain ng bill na gagawa sila ng another hospital doon sa Western Pangasinan. So, medyo napakarami ngayon na, ano, ng uusbong na government hospital. Madadagdagan yung hospital beds ng government dito sa Pangasinan. So with this, yung mga ibang resources na sana ipatungkol sa inyo, idadalhin nila doon sa papatayo nila. So, the management of Region 1 Medical Center will be doing its initiative to enter into a PPP or private public partnership or donations from foundations for the completion ng ating geriatric center at saka yung Tower 2. And lastly, yung multi-level parking. Okay? So right now, the hospital had, fortunately next year, will have 15 accredited training programs. Kung it is already comparable to Estado Nuevo, sabi ko kanina. And being the apex hospital of our area of responsibility, we will maintain the status of Region 1 Medical Center as the end referral center of Pangasinan and neighboring provinces. Okay. Talagan amin kami, muffled may recording kasi maksil so volume to may speaker. Kanyan ma-muffled. Amin halos eh. Ya recording mi, Liway, siak, Susan. Muffled. Mas maingal may kina-aircon. Pero ipapaliwawa to, wala ray wadtan iran ipaletneg iran hospital ed Western na Pangasinan, tan arum ni ran napasen diad luyag tayon Pangasinan, ya napno la no ospital itan, atateng, agagi mi ra. Karakel la no ospital. Pero akin balet, say lalaen na pasyente, Region 1 Medical Center. No araramay ordinaryo labat komun iran sakit, ay, araya et nakaukolan met labat iran medisinan over the counter, dia ki la ed sararatay district hospital yo, municipal health center yo, Bukas Center, or Super Health Center. No talagan aramay grabe lan nakaukolan iraratay singa MRI, CT scan, aratay tawagen tayo ran ultrasound, dakel ditan ed Region 1 Medical Center, updated tan balo iraratay medical equipment ditan. Wala lay cancer center tayo. Cancer center, wala lay cancer center. Pero anggapo ni kansorsilyo. Di ba, Paring Ruben Mejia? Si Paring Ruben Mejia, abayag met ya nanhipi bilang kinditan ed radiologist ditan ed X-ray department na R1MC. Nanretiro la. Kaiba to si Ray Zambrano. Nanretiro met lay Ray, pero singa extended amo. Consultant amo ditan. Christina Ocampo, good morning. Kagawad Merna Tejada Esteves, serbisyong mabilis. Say kuanto, agmi ki la sirin narengel ed programa yo, sir, no 2026, kanto. Aganta, basta nanengneng tayo na ani. Pero mampainawa ti ni magano, mambakasyon tayo magano. Ivan Capole. Ag kayo mapaga, ha? Ag kayo mapaga, ta aligen ko pa la may kansion nen former Mayor BSL, "Sikayoy Ari Bilay ko met, eh." Ag kayon balot paolyanan ed sararatay ontan ila ran hinagpis yo. Ay, raratay ontan lan grievances yo ed gobierno. Si Lucky Benjitan, good morning. Si Amiga Rosemary Kit tan si Diake. Oh, say kuanen Jeric Oviedo, "Naermenan kami no ag mi ki la narengel." Sirin, ah. Nais ko nang magpahinga. Marami na akong nagawa't natulungan, pero kung nandiyan pa rin kayong naghihinagpis, huwag kayong mag-alala. Huwag kayong mag-alala. Mayroon at mayroon pa rin kayong kasamang makikipaglaban sa mga katiwalian at mga pang-aabuso ng mga politiko sa gobyerno. Marites Zabala Silang. Happy birthday raw kay Rizal Ico. Oh, iba naman, si Doktor Jose Rizal, birthday rin niya. Kaya pala pinangalang Rizal kasi magka-birthday sila ni Rizal Ico. Ditan ed karael tan, Marites, awa. O, ne? Ararayay kabiangan na politiko ya kaalyado na sararatay departamento ng swapang at walang dangal ya Say gagawaen da labat la et aramay kaalyado da odino araratay leaders da so iitdan labat na sararatay ayuda. Bawal la, kuanda, so pangiter na ayuda, ag la nayarin mibabali iraratay politiko. Agak manisiad saya. Agak manisiad saya. Amay maipal, amay maipal, ya sikara et alagaren mo ni, alagaren mo ni sampegtaw, sanagew. Ay, anggad ag onsabi, insan to ibulos, insan to ibunog iraratay relief. Pairapen to ki ni. Eh, ibabaga ran bawal la kono iraratan ya politiko. Akapila kono tan ed sayay 2026. Akapila kono ed sayay 2026 General Appropriations Bill odino GAB. Kasumpalan ya say Bicameral Conference Committee deliberation diad silong na Section 78 na General Provisions. Ipapalapag to, malet, mahigpit nang pinagbabawal ang political involvement sa pamamahagi ng cash at non-cash assistance ng gobyerno. Oh, maniwala ka dito. Sa papel lang yan. Pero sila pa rin ang nagdidikta, sila pa rin ang nag-uutos, sila pa rin ang may kontrol sa mga ayuda. Ibabawal la kono ed amin ya klase na ayuda, kabiangan lay guarantee letters, aratay assistance to individuals in crisis situation, AICS, medical assistance to indigent and financially incapacitated patients, MAIP, tan tulong pangkabuhayan na disadvantaged displaced workers o TUPAD. Ag la ya kono kailangan ya sansansakeyen ni raraya, malinew ya akakarga ed satay total ban ya pibibiang na saray politiko. Ag la nayari ya say politiko et alagaren mo ni ya onsabi, insan mo ibunog iraratan ya ayuda ya singa sikato so angiter ed satan ya pangkalot ed sikatayon pangalan na boto tan singa pantanaw ed sikato ya utang na loob mo tan ed sikato nia, ta agto met kuarta tan, kuarta na ombaley. No akin met, sikayo ran pero los binos et ag yo met natatalusan no antoy nagagawa. Pinairap da ki la lanti, wadtan ya mipila kayon sampegtaw ya maneeyagan kayo, mangkokolkol kayod pila, wadtan si ingungot yo, ambabaleg yo labir-labiren, pero no kapanderew to balet isararatan ya salamat, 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 ngalngaliw, anguban so ebet to ed pisasalamat yo. Kanyan ipuro kayo ipokrito, pero los binos. Aya kono, kabiangan na sararatay no pork barrel policy, tan kabiangan na say transparent reformation o reformado na budget process. Naitdan, kuanda, na digital copy na say General Appropriation Bill iray kongresista antis ya kono ya ratipikaen. Diad sararatay maniimaton, aya konon kurang et baleg ya pangoman o pagbabago na sistema na pangiter na saray tulong ed gobierno tan konkreto ya kurang laban ed saratay panggamit na ayuda parad saratay political influence or political aggrandizement. Pero agko tan panisiaan, ha? Papil lambengat itan no diad katuaan to, wala lamlamang so kontrol dad satan, diktaan da lamlamang iraratay totoo da, lautlad karay kaalyado da ed Departamento ng Swapang at Walang Dangal, DSWD. Makakapal ya impanlupa na politiko iraratan ay imposible. Ya si abalang mo, kuarta to tan ya pasirayew ditan. Ya gamiten da ed politika. Happy, happy birthday kay Jacksonville, oh, happy, happy birthday kay Rina Prias Magpusaw. Magpusaw Branch. Diyan sa Jacksonville, Florida. Nanlalaok met ya iti-text mo, Mildred Jovellanos, agko la ingen natatalusan. Okay, say tepet nen amiga Rose Marikit, no wala kasi istasyon, sananey ya istasyon ya alisan tayo? Nengnengen tayo naani, nengnengen tayo naani, narengel yo ak met lamlamang. Baka sakali. Pero painawa labat. Noel Mejia. Ay, ararayay avid listeners tayo. Si former barangay captain na Dante Paragas. O, anggapo la konoy masamit ya kape no anggapo lay Orly in the Morning. Miparpara may imbaga to may amigo tayon sakey met ya managpalapag. Aanhin mo ang radyo kung wala na si Orly Navarro, kuanto. Agay la ta met ey, ya panangidayew yo met ey, ay nako, makapaawet na say muscle na ulpo. At least a-realize yo, at least na-recognize yo no anto ray effort ti met, atatey gagi mi ra. Still, lilibiten ti met, atatey gagi mi ra, so ontan lan kredibilidad tayo. Aliwan singa, kaya mairap la. Tila ra tan pibabalian. Their life is getting smaller every day, actually. Thank you very much ed kinen amigo Carlito Bandong ed saramay video, ha, ya in-share mo ed gawan na rides tayo karuman. Uliten ti lamet. O, ni, balibali, no akabakasyon ka, balibali, man-relax ka, o, man-rides ka. O, ni, maya-maya plano mi, Malico, diman ed San Fernando, dakdakel, agmo naakar. Karuman, linma kami la ed Katutubo. Say laen ti lamet, kasumpalan na Katutubo, la tayo met diman ed kalulugi. Kauutang. Kantabay ko ed technical side, Ka Edwin Inong. Iter ko la so balbaleg kon pisasalamat ed panagantabay yod sayan programan Orly in the Morning. Yag kayod tan sinmaew, ag yo ak pinaulyanan, ta wadtan kayo lawas ya mangiiter na say suporta. Salamat ed pantitiwala yo. Salamat ed saratay prayers yo. Dios ti agngina, Apo, tandaan say amigo yo, your one and Orly in the Morning, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama, at namamaalam po sa ating programa.